Meunyoe hana roh neupeuteubiet péng mak, neuwoe rumoh that teuk neujak cok. Kadang nyan seudeukah keuneuk lheueh keunoe. Taneuk bloe ubat meusaboh kaca. Tajok ija limbot meusikrek rumoh sikatan lé. Rumoh sakét sika iphok lé Israel. Ibom, itimbak, doktor-doktor meuninggai. Meunyoe awaknyan trok keunoe bak geutanyoe, tanyoe putra tapeugét atas nama ureuëng Islam. Mereka berjuang membela agama Allah. Sekian lama mereka tidak pernah keluar. Hai minah-minah di sampéng seumeujid. Hai bi tamong dalam, iseumayang geuseumayang i luwa. Ubé-bé raya geuklik. Awaknyan itanyong, "Ho ka umat Nabi Muhammad?" Memang geutanyoe teungku kon hana udeb lé mantong, tapi até geutanyoe ka maté. "Man la yarham la yurham." Lagée rasa lé awaknyan bak akhé singoh tanyoe tarasa sie. Meunyoe hana roh neupeuteubiet péng rayeuk, kupreh that treuk neujak cok rumoh. Meunyoe di seudeukah malam nyoe hana kupuwoe. Kalau kupeugah lôn kong minta seudeukah, kong minta péng micah nyoe. Nyan neujok ôn 2000, ôn 1000 neukirém keu droeneuh. Malée teungku, ôn ribée putôh neukirém Palestina. Gohlom trok Palestina ka keudeh péng. Hana neupiké. Ipot lé angén putôh, jipike lé beugöt. Meunyoe tanyoe teungoh brat meukarat, talakée seudeukah bak syedara ibi puih teupuhan, bak soe talapor? Bak Allah. Meunyoe dit seudeukah malam nyoe, hana lôn puwoe. Meunyoe bit jadeh neujok, neumita lom lam gampông. Watée kaleue nita uji niep, nyang kira-kira kabeh nita uji niep. Nyang gohlom neurumpok peubloe kaméng, neupeubloe kaméng saboh. Bék peugah droe umat Nabi Muhammad cinta Palestina, cinta nyoe, cinta jih. Nyoe pakon brat that kupeugah, bendera raya-raya that. Nyoe na panitia teulah hai lé. Kalau kupeugah bunoe hong kubi beuék, klo ka wakah. Bék kaya meudawa sampai keudroe-droe keu. Mumpu cap dah. Tanyoe ka tapeubuet tatanggong jaweueb. Syedara meutuwah, hana kumukra lôn jipo nyoe bit-bit. Hai ka aneuk miet nyoe lôn lakée mak, hana lôn puwoe pat nyang geujok lé ureuëng. Aneuk ci gabong takirém keu awaknyan siat. Kadang ngon nyan teungku tatamong syeuruga. Awaknyan imeudoa uroe-uroe malam, tanyoe beuseulamat iman. Hana iyue jak geutanyoe keudeh u Palestina, ijupue jiôh. Tetapi mereka memohon, kita mendukung. Nyan sagai lakée, kon hana lakée le-le that. Ngon tapeumulia umat Nabi Muhammad, nyang i Palestina nyan teungku keuturonan ureuëng jameun teuma. Keuturonan ureuëng awai-awai, nyan meunyoe tapareksa nek-nek tu awaknyan, meunyoe itu'oh baca, lam kawan nyan teungku mantong na tucoe-tucoe Nabi tu. Lagée para habaib, para said uroe nyoe keuturonan Rasulullah. Man i likot nyan kan na cit nabi-nabi tu. Nabi geutanyoe tucoe Nabi Allah Ibrahim. Tucoe daripada Nabi Ismail, Nabi Muhammad. Nyan lam kawan nyan kan mantong na ureuëng nyan, darah-darah nyan kan mantong na. Nyang keujeuet mereka tidak pernah takut. Nyang keujeuet awaknyan hana pernah merasa gundah. Ngon kurusi roda teungku geujak muprang. Kiban ilée. Inoe inoe gampông, sapeue tan masalah. Di awaknyan uroe-uroe malam ikeurija demi mempertahankan agama Allah. Meunyoe di Palestina habéh prang, berarti hana lé nyang peugah berjuang berperang melawan kafir. Hana lé lam donya nyoe ka gadôh. Kafé harbi sigeuyue prang. Kheun kafé keu kafé peurintah Tuhan. Bék teuka kheun non muslim tanyoe kawan nyan. Kafé geutuléh lam Quran, "Qul ya ayyuhal kafirun." Bék na reuncana jak balek. Qul ya ayyuhan non muslim. Pane na non muslim si kafé geuyue kheun. Ka lheueh neupeugah goe jameun lé almarhum Allahummaghfir lahu wa butu. Kheun kafé keu kafé geubri pahala lé Allah. Karena nyang taseubut nyan taseubut taikuti kalimat Al-Quran. Semoga na pemahaman. Ha, nyoe kepada panitia, neujak, ha, beurata, ma, bék niat piléh-piléh pemicah. Ya Allah, tangku nyang kriet-kriet na pupapa ju keudeh. Nyoe meunan dong noh. Jeuet. Bék. Pakon iya na keukeutiet. Buku mah na keudeh. Neupike, gob ureueng kriet nyan, ureueng kriet Teungku bak ilée tapeugah gob aneuk dah meuigoe. Meunyoe seuréng na santonan lam gampông tiep buleuen, aneuk miet nyang yah ikriet, itanyong bak ma watée woe meulasah, "Mak, abu tanyoe pajan meuninggai?" Aneuk droe kah meuigoe? Iji galak ya dang-dang lam kawan ramé keudroe, ipike meunyoe meuninggai abu ilée pakiban. Ureueng kriet nyan goh hana pat peuke, geujak bak jalan macet. Lam gampông hana teuho ba, bèk ilée tapeugah gob peurumoh droe kah meuigoe. Semoga nyoe dubnoe kupeugah, nyan Nabi ya ka brat goh neupeugah, karena berhadapan lôn ngon ureueng nyang ubit that perasaan kasih sayang, karena berhadapan ngon ureueng kriet, bèk tapeugah ubra nyoe. Nyoe malam nyoe kan ikhlas, bèk na peubuet lôn lé, lôn kujak keunoe, neuundang lé droeneuh, peubuet lôn droeneuh. Malam nyoe tacok pahala kon bak ikhlas, cok pahala bak lawan kriet. Tiek dompet-dompet ju taneueng nyan ék seutrok. Hana mampu api. Ilôn keubi kupeugah. Nyoe lagèe neujok lé ureueng droeneuh treuk, lôn buka, tagabong, tapaket, taklip. Padub meureumpok ata nyan mandum. Selama dalam masa dua go minggu nyoe, insya Allah, ka lôn pakat pasang pikiran dengan siapa yang mau, Palestina itu mesti dibantu. Nyan amanah jiwa. Mana go ureueng gasien-gasien laén lam gampông, abi apakah hana bantu, pakon hana tabantu? Ka 7 thon lôn kusurak-surak pakat bantu ureueng gasien, ka 8 thon lôn surak-surak pakat bantu aneuk yatim, khusus. Lôn jak-jak lawét nyoe hana, ka jareueng lôn peugah-peugah peue laén. Pakon, meunyoe nyoe hana ék tapeuseulamat, nyan hana peue tapeugöt Teungku le that meucam. Tapeugöt nyoe, tapeugöt jih, taprogram nyoe, taprogram jih. Meunyoe aneuk yatim ureueng gasien hana normal udép di sampéng rumoh teuh, nyan adat geutanyoe hana aman cit. Pat mangat taduek lam rumoh beutôi, di sampéng rumoh tanyoe na rumoh tirih. Kiban cara mangat taéh lé geutanyoe ateueh spring bed, aneuk yatim, aneuk mutui, aneuk fakir miskin. Iéh ateueh taneuh. Nyan Teungku ukuran. Ukuran kesenjangan sosial uroe nyoe. Hana peue-peue Teungku. Aneuk yatim gampông nyoe, nyang padum droe nyang tapeudong tanyoe inoe, hana peue-peue aneuk nyoe jeuet keu aneuk yatim. Hana masalah. Karena kematian nyan memang janji Allah. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Memang hana pat sép Teungku bak maté nyan. Tanyoe mandum akan meuninggai teuh bak Allah. Hana masalah Teungku. Mak aneuk miet geutanyoe jeuet meuninggai, aneuk tanyoe jeuet keu aneuk mutui. Hana peue-peue Teungku. Aman insya Allah. Adak geutanyoe gasien, tanyoe jeuet keu fakir miskin, hana masalah. Nyan kan satu hal yang menakutkan. Kalau dalam masyarakat, pribadi-pribadi tanyoe na rasa tanggung jawab. Andai kata tiep malam na santunan, tiep beungoh na santunan inoe di gampông nyoe, aneuk miet yatim, aneuk yatim nyang ijak sikula, mandum awak nyoe ijak u rumoh keuchik. Tahu keu nyan, nyoe ka kupeugah, bèk na meuhoja awak kah. Beungoh watèe kajak sikula, kajak u rumoh bak keuchik. Inan kacok péng nyan yah keu ikah. Hana keuchik kajak bak sekdes. Hana sekdes kajak bak Teungku Imum. Tapi bèk le-le that ka lakèe Teungku Imum di that gaji geuh. Hana Teungku Imum kajak bak tuha peuet. Hana tuha peuet kajak bak tuha lapan, tapi bèk ka lakèe péng. Ureueng nyan hana péng geuh. Kajak bak dusun. Kapeugah bak ketua pemuda. Bang lôn keuneuk jak sikula teuh péng. Hana peue-peue nyan, nyan ayah kah nyan. Ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, "Ainama takunu al-aitam fa inni abi." Di mana pun yatim itu berada, akulah bapaknya. Malam nyoe tanyoe tapeugöt Maulid Nabi. Geutanyoe malam nyoe tapeugöt Maulid bapak aneuk yatim. Pimpinan fakir miskin. Bèk salah-salah peugah. Menyambut hari kelahiran Baginda Nabi Muhammad, berarti kita ingin menghidupkan kembali yang pernah geudakwah lé Rasulullah. Nabi mati-matian beserta sahabat sampai treun ayat Allah neuakui, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum Islama dina." Islam ka sempurna, Nabi ka lheueh neupeugah perjuangan, Allah ka lheueh geupeusempurna nikmat. Bék jeuet geutanyoe ureuëng lawét nyoe jeuet keu pengkhianat cara ureuëng tua. Lam Quran Allah neupeugah, "La takhunu 'alallah." Sampai kapan kalian menjadi pengkhianat? Bék ka khianat lôn, neupeugah lé Allah. Awak kah maté keuteungoh hana cara mah keu jak peungon. Lôn nyang preh droe keu dalam alam barzakh, neupeugah lé Allah. Malaikat lôn nyang akan mendampingi droe keu, wahai hamba. La takhunu 'ala Rasulillah. Meunyoe malam nyoe tapeugét Maulid Nabi, bék takhianat Nabi Muhammad. Ramé that mantong amanah Rasulullah nyang gohlom tapeubuet. Ramé that mantong syedara geutanyoe nyang gohlom tatanggong jaweueb. Meunyoe andai kata Rasulullah mantong na, Rasulullah beungéh meunyoe tatiek-tiek beuh ata nyang kana. Tanyoe keupingin mendapati syafaat, tetapi siang dan malam melakukan pengkhianatan. Adakah itu sesuai dengan harapan? Ék sép hubungan tasie manok saboh umpuk. Taruboh boh iték basén 12 boh. Dubnan nyang na keumampuan geutanyoe nyang taneuk peugah. Adakah itu cukup untuk memuliakan Nabi Muhammad? Tajak boh yum Nabi saboh boh iték basén. Pat tapeuduek pikeran, Teungku. Tajak boh yum Nabi Muhammad saboh manok keumaroe. Tapeugét maulid, taundang ureuëng, tayue jak bak geutanyoe, tamita gurée nyang cocok deungon suasana geutanyoe barangkasoe, ngon tuka-tuka gurée nyang tahôi, tayue peugah nyang pernah geudakwah lé Rasulullah.